Jamin nami amang pandita kan. Ingkon parohahon muna i. Molo manangkaning, molo mangaloloan, ingkon asa adong do dongan na masibolon. Jadi ro tu ho boru. Burju i, asa bereng ho tu bapakmu dohot omakmu, burju. Ingkon songon i ma berengmu nian tu sinatuam do boru. Nang songon i tu sibaenmu. Asa bereng ho tu bere, sonari lakukan. Asa bereng ho burju do. Pada dapat pulang. Jadi, songon i berengmu torus, saat di pasal dua dua, ya. Emang, ya? Songon i jo. Au barang-barang ma inna, ada kita tidak keu. Dia hamu mangalangka dohot dari ngolu-ngolu, sai tong ma tong didongani Tuhan Jesus. Hei, ima tutu. Tubu ma pokat di toru di jabatan. Sai tubu ma anakmu na marpangkat dohot na marjabatan. Hei, ima tutu. Sahat di toru sahat tu boru tua. Ima sahat parbagasan muna da tapasu-pasu nangkin di bagasan di bagas ni joro ni Debata. Sai sahat ma tu parhorasan jala tu pargaduan. Iya, musik. Boru hasianku, boru sinuanteonku, na basa. Na mangudap ho, na ingkon uli nama ho, borungku na hasian. Nuaeng pe ina, adong ro birongkap i, helaki. Ibana jalo, jangkon ma pasupasu i, na torop i, ima topi. Burju ma ho borungku, panulang sian ombun i. Sai unang lupa ho ina, manunggu sibatua, asa tanda boru ni raja ho. Jadi, di sini mah jadi lengkuat ya. Songon adat di habatahonta, molo pasahat adat, tutu sahali. Artinya pasahat hami tutu ho, ima ulos hela. Dison pasahaton nami ma mangantar hela. Na patuduhon naung digarap adatmu tu hami ate. Molo adong ulaon di hamu na marhahamaranggi Lumban Toruan, hada ma mandalan ate. Molo adong ulaon di hami hulahulamu, torop jalo-jalo lope songon ate. Jadi songon i ma na patuduhon nami. Asa pasahat hami mangantar hela. Tung so boi sirangoli, pos ma roha di na maduli, nunga gabe saur matua. boi ro boruku. Nami tu do pengajian ni inang da. Songon dia pe dibaen nenek ni, ito dia so roha ma jago da boru. Makasih, Kak. Ya. Kasih suratnya ya, suratnya kasih. Udahlah, udah. Kita pasang mana? Kita uduti ma, Amang Guru. Oh, Amang Guru. Ini ada nomor 33 do. Amang Guru Lumban Toruan. Gabe. Ai di dia do katu, ai satu wakil. Kita uduti ma. Jadi, oh, saya malusuk kami. Ate, dos ma roha jongjong hamu manjalo. Pomparan ni Ompu si Rohani. Di las ni rohanta di bagasan tingki on, di naung rap mariaia hita, marlas ni roha hita mangundulhon boru dohot helanami, i ma ianakkonmu dohot parumaenmu, anggimu, i ma di na manjalo pasupasu parhorasan di bagasan tingki on. Ro hami sian hulahulamuna marga Nababan. Sesuai dohot tanggalan naung tahatai i. Dison pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu. Oke. Dua nai. Dua nai. Nangnang ma hamuna saluhutna pamoruonnami. Togutogu ni pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma. Jadi, las do rohanami sian hami saluhutna angka tulangmu, ompungmu. Alana molo partuturan on nga mangulahula hita bona. Songon na huhatahon nangkaningan i, nunga anak ni hambing be ho di marga Nababan. Jadi las rohangku, las rohanami saluhutna di partingkian na uli, di ari na uli na denggan on. Ingkon paihutihutmuna do angka poda ni natuatua. Halak na olo manjalo poda, i do na gabe mamodai. Halak na olo mangihuthon, i do na gabe pangihutan. Ndang boi ho mamodai molo so ijalo ho poda sian natuatua, otomatis do. Ndang boi ihuthon ni donganmu ho manang ianakkonmu ho molo so olo ho mangihuthon hata ni natuatua, poda ni natuatua. Alani do, dolok tu hamu asa gabe anak dohot boru na olo mangihut jala na gabe pangihutan hamu tu angka na on. Dibotohon si Lines. Molo si aha, ise goarta i? Molo boru ni Nababan on antusi do. Antar keras do na de. Alai pos do rohangku. Di kekerasan, di nangkaningan i nang pe ho laga, laga do boru ni Nababan. Alai laga na marpangkorhon na denggan. Unang annon, alani laga, laga do tongkon berkait tu tujuan nami. Tu tujuan ni bapak. Molo na so sahali na botu au i. Ito pintu i pe ndang boi dalananmu baen. Otomatis do. Alani do, molo laga pe iba, laga mambaen tu na denggan. Ingkon haholonganmu do nion. Berekkon sian na so roham. Ai, ndang holan on paribanmu nga sian ompung ni bapakna. tu ompungna tamba tu ho. On boan hami sian hami hulahulamuna marga Nababan. Molo ulos on lambang budaya do di halak Batak. Alai di lambang budaya on do dalan maminta, mangido tu jolo ni Debata. Diuloshon tu hamu pintapinta nami, mangido hami tu na martua Debata. Lam ditambai hamu asa dao dirahop ulos on, ganjang umurmu, torop pinomparmu maranak nang marboru, pasupasuon ni Tuhanta, jala gabe angka na niulos-ulos nami nahan, asa adong pangkeonmuna di pardalanan ni rumah tanggamu. Antong dohononku ma songon hata ni na matua, asa balintang pagabe na tinabotabo, saut do hamu gabe, asa ma hamu tangkas masipaolooloan. Asa tangki oalang galinggang jala garege, asi ma roha ni Tuhanta na martua Debata. Dipasupasuhon ma di parrumatanggaonmuna on anak sipartahi jala ulubalang, borumuna parmas maduma jala pareme. Hupasahat hami ma ulos na ganjang sitorop rambu tu hamuna. Asa sahat solu sahat tu bontean, bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean jala sai horas-horas. Amang na marroha nami. Mose, sai hombar, hombar tu.